Хакас тілін хайраллап тилітчең чӧптің тестігі паза пу чылдағы пастағы чыылиинда ікі сурығ ӱзӱрілген. Пастап чоох парған этнотуризмнеңер. Ол регионның пасхазына тӧӧй нимес сарин пос оңдайлығ чуртазын кӧзітче, таныхтаан культура министрі Леонид Ерёмин. Республикада этнотуризм музейдегі кӧзідіглер, сувенирлер паза аймах чорыхтар пастыра тиліпче. 2018 чылның салтарынаң регионзар аймах чирлердең чон кӧп килче. Хакасия аалҷылар санынаң пылтыр Россияның субъекттері аразында 57 орында, хонҷых Тываның Кемерово облазы алнында пол парған. Туристтерні улам кӧп тартар ӱчӱн кинде карталарны хати алғыда сығарарға паза чон устарына постың иткен ниме-нооларын чыл ибіре садарға пір орын ит саларға киректелче. Оларға Хакасия таңмалығ сувенирлерні тарадарға андағ полызығ полар. Улуғ туста орындағы чонның кибірлерін хыйыстырарға чарабас. Ниме чир андар тартынып, аны саба хоостағлап, саба итлеглерге чарабас, анаң андар андар сурығ полған, чоохтасхабыс піс аны. Мин сағынчам, ол иди саба парыбызарға чарабас, аны пістің пурунғы нимелерді надо пірдее алыстырбин, кӧні чонға читірерге кирек полча. Национальнай паза территориальнай политика министерствозы аймах чоннар ынархазын тилітчең программа хоостыра иткен тоғызын чарытхан. Аймах мероприятиелер санында хакас тілінің пӱӱнгізін паза таңдағызын паалир істезіглер апарылғаннар. Сурастырығда араласхан кізілернің 44 проценті Асхыс, Пии паза Таштып аймахтарындағы, ідӧк Ағбан городтағы ӱлгӱ хакас тілін тилідерге тӱзімніг хабасча тіп таныхтаан. Че тілге ӱгредіг сӧбіреде пасталарға кирек. Анда даа школада ӱгредерге ой, чидіглер хайғай артых паза тілнің таңдағызы даа чарых полар.